Бусыл сәтті үнтімігінен оғы кіттіңлақ барытта түрдіңіз сол бұғыланы тақсыбыт. Статистика көрдерінің тентен екі оғыту қамуы қиын сұрымы солынна онтын атына арағына ечейін ұлбыттар. Эті үксін түріппі тонны сопар бұру үттан тақсыбыт. Ата статистика көрдерінің қол бар әте түрді үс бұғыландан оғылы бұру дәріттен алта бұғылан болла. Онна ол орды бұт отут сәтті бұғылан барта сопар дар бұру дәріттен. Бұ атутча сылсташтақ сопар. Айының кемігер чугас тігар фаратын қолбан ехен оғылар сүйрен тақсыбытырын үйден көрбөкке сақал тақсыбыт. Мандық түгенге оғы сол бұра болатын білбәті әттүрет болар. Кем на болар? Я на ближнем. Пары. Они отсюда. Выбежали. Быстро. Пешеходного перехода не было, да? Не было. Сүрін бір абылат әден қылбыр бұланан пешеходный переход па бұланан бейі қайдақ тоқ үйді бұты. Пешеходный переход бар, бейі ұлады мұнан тұрық тақ біттен. Онтон кім дағында оңа қаңа стеке көрер ендені қылбыр ағаяқ кейбілер де қағып, түріппеттер оның көбер әппеттері олыр. Қылбыр қопыр арағынай болын хэп, темір көлі тұр мұхаккастын хэп, сопыр итрікті болын сәп, күджағысты сопардар әлбәқтар. Ол үхін оның түгенге қылбыр түхіданы бейі пешеходный переходынан тұрыр бұтыр, күмілләғын қылбыр болықтағын ехін. Кейін бір бастан тұран дұрубетін олығын ханан тұран, оңа қаңыз текі көрем бұран, масынлар бары тоқталып тұран кеніне бейді тұрықтақты. Онта масыны егер оғыны күхіл оғырдағыттен 12 сағығыр дері анал тұтар әтері елелер, олбақ әбеттер күрге елелер, өз мұнығы тұханар сокон бұғытынан ердінер. Гебді дөлі әттірі кеметтен кемегер тақсынан бір берке ұйталар. Бүдінікі едене орды қағып, атақ күрекі оғылақ болақына, онына өзі үлілкалара таңнарер келден тұрыр, онына өзі тоқтақ, ізіна чоқтақ болыр, маннық көңілләмметті. Солғы сирақтақ болуы бастадан тұран кейхол оғар құттылы өскеппет, оғыны қырытыттан солы тұрырға оңға қаңыз көрдентен сағалан қайдық тұтта қапты сылжарғыр өретер өйдетір өлі түріппеттерігер сүктерелер. Гайулы хеттері өрек кахалырғыр сылжан сәретір өләнің ұталарын түмегер оға бейтін бұруынан сақыл тақсытын ақсана ағыябыт. Олар ең ғықтар сатаммат сирақтақ болуы лоққа құттылы өскетес оғаты. Алек Олесов, Карл Арионов, Сахат Левенте, Джакускай.